Umpisa na. Ano eh? Kailangan ko mag-thank you sa mga sponsor ko. Okay, this to brother. Wala pa surprise man na brother Thank you, thank you. Kakaimi si Pete. Sister Jose, thank you, thank you. And Kyla, thank you, thank you. Ay, may sponsor din si Kyla. Ay, syempre. May paampaw. Ay, sana. May paampaw si Kyla. Yan. Huwag na kayo maya, tayo lang. Ito yung chicken. Tanong! Tanong! Gano, maaliway ko. Kudang kumain sa nag-ibig Diyan may lagi tayo na kinutan asag-asagad Kama mga kay sweet niya mo, taputo sali Nalalang Kylie! Nalamay ba? Talay. Nalalang! Kakain ko lang. Sila mag-blow-blow. Birthday, Lolo! Happy birthday to you. Come on, Zeke. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Inaantay nila yung kanta. The cook. Aja, kaja. Paman. Anya. Oh, jalara di dada mo. Ya. Oh, may pa-cake din. Dami kong cake Wow, may pa-cake na naman. Dami kong sponsor Ay, away ka. Yung squat tubig niya. Basag. Mansilos. Picture Zico. Hug Lolo. Yeah. Yeah. Ayaw na likihan. Ayaw niya.